Ntar ya. Tunjukin cara yang lagi nih. Kalau susah dia gini caranya. Mana lagi nak cari suami kayak kami? Semua bisa. Masak bisa. Masak bisa. Jadi tukang bisa. Kerja bisa. Pasang bata bisa. Semua bisa. Bisa makan, bisa tidur. Woi, sekarang aurat. Mak nampak di kaca nih. Oh, sorry. Sorry.